Yengjage Tajage Hairi tattana nungsi Eigi thamoisina Chingnabado thadoklo Laklogaba Ngbu Yengjage Ngbu Thamoi penna Nggi nungcra maithong Tajage Nggi nungsi khonjel Mitkup khudinggi Lamlanba Ngbu Uruvadai Ita phong khangre Thamoi Asem Nungsi Nggi wakhalda Oire angaubi Haibado PHATHABA Ngamda ihona Hairi tattana Nungsi PHATHABA Ngamda ihona Hairi tattana Nungsi Tawaina koidare nungse Thamoina pamjarure lona Lamhela wakalna hairiye Laklo Eigi